Došao komšija kod Piroćanca i šta će on, Piroćanac ode i stavi mu kafu. I ode ga pita koliko će šećera, on kaže malo šećera. I komšija mu kaže, ne zna šta da radi, seli se. Vojno lice i on se seli na drugo radno mesto. I Piroćanac njemu kaže, pa najbolje kad se seli u novi stan, najbolje prvo da natovare u kombi, prvo da natovare, to nek natovarimo sam, nek natovare ovaj šporet. I šta će, dobro posluša njega on. I oni tu sede, još piju kafu. I ovaj kaže, neće, ima neki papir. Neke uspomene, knjige i slike i ostavit će, komšija ostavit će njemu za uspomenu. I ovaj kaže, hvala ti komšija, stavit ću ja to ispod radnog stola, hvala ti puno.